Sermen, kochong hai mati ko, nangjirpo tong di ke non mani ngoise. Ai, iko nang ta non, ana chinine lang ma ko. A-girlfriend break up chor tang ho, lasi non alom toke prek si lo lata. Abongso atum si chinso meme lo ko yo ho, school adun longle, ana cholongle non alom toke. Ringka, itum kachingki tang ta ningkan isi lo, bonta neke nehem alam nangchethan thip pin lang. Alam abang ke nehem dukpik ti Ringka, lasi aphrang abang nangchethan hai detlo ne. Nehem keduk chot ta kali, ne ante nepei nepo ta avelo, lapen ne mumar atum aphan ta nesi lo papur hinang. Amatsi ajat ta chelong thek detlo Ringka ne ante. Oi Rongbang, nang ka arloso chevan melo bon ko, anparta kesar lo. Dikok lo. Oh, anparta chuta kelok pule ko lake. Ah, chule kelok lote arloso chelongle lo lake. Thut ke arloso ke-en palang ke bur dalo bhai. Tong tong eko niki. Ko en is sop thanang ke mo ke chelong lo det tha. Ba Kumari, kopi alam si kachethan sai lo ho. Iko laso amonit atum lo ju. Nephan si arloso en noi pu nangtoi ra lo. Chok lo ko Rongbang, en kok si polo. Mo kanghu dam ahut ke ne ta nangdun po. Thut Kumari, en krai po ma. Arloso ke-en lote dui longle det pule. Ko nangli lo ko Sermen ho. O Kumari, jene tene nangli chilo tovar ingno pik bo Kumari nangtum arong ke. Tovar pu alam ke chethan jok lo bhai netum arong ke. O kum he chenam ta nini nanghong dino nangpha mo theklong ke nangtoi tha pusi nephan nangpu. Kopi akam ne ko nangtoi serak tha pusi pu. Oho, chenam ta lo ko ongsar tengne detlo neke. Da, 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 serak da. Oi, oi, nangli dukan nangli chetong dei. Oi Kumari, laso amonit ke pasar mar dapo bang kio. Pasar ri mar le kam ke nono. Kam keklem aduk do, ong lo. Alang along kam keklem cherap dun arabari dopul ke ke en kolo te. Oi, chenam ta laso amonit YouTube channel do yong deko. Deko do, Tong Dik Creation pu YouTube channel amen ta cartoon video lok si kap do lake. Polo ko nang nang he pok eto no ana subscribe dun delang ma. Bai ko dos a YouTube channel amen si kachinine dele ko neke. Ko pusi subscribe dun ma nang ta. Anke YouTube channel amen chini tangdelo po subscribe dun po neta. Lapen jirpo atum an ta share lapo pa subscribe lapo. Ahok lo ko nang jirpo atum an ta pa subscribe lap mo lata. Jara video chokle nang thelo la YouTube along cartoon video upload ra chalo. Mo alang YouTube pen poisa long te party chodu nang itum tangke. Ode la sorry teke biar hang soma. Ah, nang ko. A few moments later. Ah, kopi era pinso si keder ara la ho. Neke thane vang dap tang tude si pute. Nang kele der. Iphan si vang dap tang tude nang ke der ang ong puji anta. Alang keder ke chibi kok si. Ba Sami, resomar nang chetong ma ho. Ba nangle lo ho roller. Ba roller pu ha. Oh, nang kanglen ong pusi roller pulo. Pinso keder ta, iphan si keder nang ke puji anta alang abang ke chibi kok si. Ba ko pini itum chetongji pu chitini det ko dine. Jirpo atum si bang alam chethan dun ro. Nang ke kai ta lapu lo, apiso aphan ke aning apok ta matha thelo. Mo ne nang long nangdun dui ta lapu pulote ko pulo. Lason matha ri he kanghon. Ne ke nang ne long nangdunji lote nang long si nangdodun verji ma pule, nang chinghon nang chinghon, piki ko neke. Oi, alam kedok choke sini an lake supo. Mo dunji pulote nang karbu to nang karbu ret puni pini anta. Ba ko ne ta nangphan nang karbu iphan nang ke en kali bukal ho. Anke kopi aphan ma. Bang bang kachinghon ason ko ne ta nang enji. Chubai le lanta. Chubai bilo ti ho. Ba ne ta ne piso aphan chubai rong pulote. Puthek thek lo ko. Mo pachubai det pute ne ri ne ke nangkok he nang ke. Mo ke nang ri ta nangkok thekthe, nang ke nangkok thekthe ma mo ke. Puset ya he. Thut trika matha re ma. Daho dama arniso. Ah, konat dama kedamji ho. Damring damangji ho. Arniso ong ta ke. Dante. Da. Ringka, itum kachingki tang ta ningkan isi lo, bonta neke nehem alam nangchethan thip pin lang. Alam abang ke nehem dukpik ti Ringka, lasi aphrang abang nangchethan hai detlo ne. Nehem keduk chot ta kali, ne ante nepei nepo ta avelo, lapen ne mumar atum aphan ta nesi lo papur hinang. Amatsi ajat ta chelong thek detlo Ringka ne ante. Arni vang ni vang sai kangta nanglok, lasi nang kopi ma nang mathaji, la cholo Ringka neke. Nangpei nangpo avelo, lapen nang hem ta dukpik. Ne bongso atum aphan kaporhi akhoros ri pirong ma neke thang avar sata churi thek detlo. Lasi neke sager le kemari adukan si chokhuli rong bo pulo matha ke. Tongdik, cholo nang aphrang pen nang hem duk-o pu nephan nangchethan thek ante. Lason keduk ter apinso abang ke ne hem ne ik nangchedon un dei. Sakuri apinso kalite contractor apinso si do nangji do ne ik kipu. Lasi nang pen neke chiktong longlelo. Ba Ringka ne ta nangphan nangchethan hai detlo. Ne hem duk ong amat chogi bon pu ma nangchethan thedetlo. Seta pini ke nangchethan detlo. Lasi nang ik nangchedon un de pu apot choklo he anta. Chokche pu ta chok nangkok po Tongdik. Athe ne ik si nangchedon un de nephan ke. Netum hem keplangji nang hem duk vok pote kopulo ne nangdon thekpo ke. Sager le kemari dukan puchot ke kopusi. Kaideng pi kechobuche aphan ke kechodor pu mati ho. Netum keduk atum ke ajat akam tame chokle nangkok pote Ringka, kereng aphan ke. Choklo, chingki re nang lo. Ringka, thalang ho. Ba ne inut keduk ajoine, pini arni lapuson keman nang. Keplang atum pu, keduk atum aphan nanglang robon lo. O Arnam, nangtum cholo, nanglangji, nanglangle ke. The next day. Oi, Sarmen, kochong hai mati ko, nangjirpo Tongdik he non mani ngoise. Ai, iko nang ta non, ana chinine lang ma ko, a-girlfriend break up chor tang ho, lasi non alom toke prek si lo lata. Abongso atum si chinso meme lo ko yo ho, school adun longle, ana cholongle non alom toke. Kopi apot tong che break up dak lo ne ko di, kachinghon toke anta lit pik bonta latum ke. Ahem duk ong amat a-ik abang kroikredet pute ko. Pa ko lahai keduk keplang avelo mati ko kachinghon along ke. A-ik abang ta aphu hinu dak pon ko. Non ke tongdik aphansi jinso meme lo ko yo ho. Ba keplang atum pu keduk aphan kelang rop titi. Anuttin amat keplang lap lo mati lo ho. Di monit enda he. Buji melo ko arloso ik abang ta. Dah, tongdik ong nam seng dah. Dah.